2025 kum December tha ni 5 ni, nipi dawh ni 5 ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Thiangtho mun Galatiate a lian 5, a no 7 pan 10. Na vawt uh sia pha mahmah hi. A kua in thuman thu na nit uh sia hong khahtan ziam? Bangbangin ama in hong kaizawn ziam? No hong sam Pathian in tua bangin hong vawt ngawl hi. A kithausa anvui khanna tuin toltawm beh kisam hi, a ci uh bangmah ahi hi. Ahi hang note huvau in thinmuanna ka nei lai hi. Topa tawh pumkhat in i nuntakna in ngaihsutna tumdang na nei ngawlna tuin hong lungmuangsak a, hong nawngkaisak pa sia a kua po ahi zong Pathian in dan pia tu hi ci-in ka um hi. A cimte tawh na kithawl le na cim tu hi. Mihing mawmawte tawh na kithawl le na lal tu hi. Paunakte a lian 13, a no 20. Pathian tawh kalsuan khawm. Gym kimaina ah nipi zaw ni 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 a kimai mite in kimkot lamsiauna ah ziatsang pan kot in lamsiau tu ahi hi. A masa lamsiau tute sungah ka zi kihel hi. Ahi zong midang khat in a lelam kot in siau hi. A lawmte kop khat in zui a, a dang khat in zui thua hi. Thakhat thu in tua lampaina mun ah buai lialua a, ahi tu bang ahi kikna tu in hun bo thua hi. Lamkhial in a siaute in a nawngkaisah nuam hi ngawl ka leh zuinop zawh thahatna thu hong ngaisunsah hi. Mihing khat in lamkhial a, a dang khat in zui in kizui thathua hi. Paunakte a lian 13, a no 20 tawh kibang hi. A cimte tawh na kithawl le na cim tu hi. Mihing mawmawte tawh na kithawl le na lal tu hi. Lamkhial khat i zuina in lalna hong then hi. Galatite 5 sungah Paul in khialna khat in tha sungah khantona tawlngasah hi ci hi. Na vawt uh sia pha mahmah hi. A kua in thuman thu na nit tu sia hong khahtan ziam? No hong sam Pathian in tabangin hong vawt ngawl hi. Pathian in thunitna deih a, thuman pan hong pialsah ngei ngawl a, nawngkaina hong then ngawl hi. Ahi zong ama thuman a ledote in tha sung i kalsuanna hong khah in ama kung pan lam hong pialsah hi. Pathian in eite lam hong lah nuam hi. Ama tawh i kalsuan khop ciang bangmah hun in lam i khial ngei bawt tu hi. Midang khat in bang buainate tawh Pathian kung pan lam hong pialsah ziam? Bangbang in na totna lam khial thei tu ni ziam? Ka it Pathian awng, Lai Thiangtho hu in ka lungdam hi. Ka kalsuannate nangma sangah tuni-in a phazaw in hong zuisah in.